mudah tapeugah droe daripada NKRI ataupun pemerintah pusat. Nyoe payah tapelajari. Beuna konsep yang memang nyang ka broken tapeugah perjuangan, tapeugah Aceh Merdeka. Tapi uroe nyoe geutanyoe hana konsep lom saboh yang pasti untuk bisa memisahkan diri. Meunan, Teungku Presiden. Mungkin kadang-kadang na solusi atawa na cara yang leubeh jernih atawa saran yang leubeh jroh bak droeneuh tulak gantoe Teungku Presiden. Göt, terima kasih Teungku Cik Sal. Masri lé. Na laén? Göt, silakan jaweueb. Siap, siap. Kan pertanyaan Cik Sal nyoe keu Presiden ke? Kon, kadang na sigoe na pertanyaan laén, na sigoe jaweueb nyoe kan. Ha. Nah. Göt hana mungkin na lanjut keu Presiden. Jadi, solusi yang tadi saya sampaikan dari 2003, bahwa apabila geutanyoe saban kali tapuji saban-saban lagèe masa lam ideologi Aceh Merdeka, maka yang hukum yang harus tajalankan adalah geutanyoe buet pakat rayeuk. Buet pakat rayeuk. Soe nyang akan perintah duek pakat rayeuk? Soe nyang akan perintah duek pakat rayeuk? Ha. Soe nyang akan perintah duek pakat rayeuk nyan? Na kheueh pemimpin daripada geutanyoe, seunang hana seunang nyan Malik Mahmud Al-Haidar. Dan soe lom nyang perintahkan duek pakat rayeuk, seunang hana seunang nyan Panglima GAM. Bagaimana? Nyan ureueng nyang ka lheueh tasampaikan bak 2010. Duek pakat rayeuk nyan adalah meumandum bansa Aceh, tuha muda, al-khusus ureueng nyang na di dalam mereka. Baik tokoh-tokoh 76 luwa dan dalam, baik tokoh-tokoh mahasiswa, akademik dan ulama dan seterusnya. Panglima-panglima wilayah. Jadi nyan seumusti jih harus terjadi dari 2010. Tapi watèe masa nyan nyang na keliling-keliling sampai 2000, Allahyarham geutinggai geutanyoe. Tapi gohlom terlaksanakan buet rapat rayeuk atau buet pakat rayeuk lagèe peue nyang taharap. Nyan musim. Tapi sampai 2020 gohlom lahé buet pakat rayeuk nyan. Maka tawacanakanlah dari seruan buet pakat dan saboh bansa Aceh 2014 sampai 2019. Nyan seruan lewat media-media sosial. Lewat media sosial, lewat TV, TV lokal, TV nasional. Al-khusus tu menyampaikan nyan terlebih dahulu. Baru 2019 sampaikan tujuan jih tu. Asai ka meusaboh neutulông beumaté mic, ya, mangat tadeungoe haba. 2019 langsung tabri saboh pernyataan bahwa geutanyoe harus berevolusi, artinya kembali persoalan Aceh bak rakyat, bak ulama, bak tentera-tentera, bak mahasiswa, bak geutanyoe mandum. Nyan ka 2019 lôn nyatakan. Tapi gohlom tergerak cit. Maka lôn coklah sikap deungon lôn peubeurani droe lôn, deungon biaya droe lôn, deungon teunaga droe lôn. Maka lôn ajaklah 2021 untuk berevolusi. Ternyata gagal karena pada saat nyan na corona. Na corona, dan alhamdulillah walaupun gagal hadir bansa, tapi perasaan bansa ka ék tapeubeudôh. Pikiran bansa ka ék tapeubeudôh dari jaga teungeut selama 16 thon nyang lalu. Nyan watèe masa 2021 nyan. Nah, jadi kemudian uroe nyoe alhamdulillah ka semakin tergerak ateueh suara revolusi. Dan uroe nyoe nyang jeuet dari pertanyaan Teungku Cik Sai bunoe, kiban cara untuk takembalikan bak ideologi Aceh Merdeka? Nyoe keuh cara berevolusi menyatakan sikap self determination bahwa geutanyoe gagal MoU Helsinki nyan, bahwa MoU Helsinki nyan han jeuet tateurimong oleh bansa Aceh sepanjang masa karena nyan tipèe-tipèe. Nyan MoU Helsinki adalah fase terburuk, nyan harus tasampaikan bersama-sama. Han sép sidroe Teungku Chiki, han sép sidroe Teungku Masri, han sép geutanyoe padub-padub droe. Berarti harus bersama-sama nyang kheun people power. Nyoe keuh nyang tasampaikan sabe-sabe. Maka oleh sebab nyan, na iji konsep revolusi nyang ka lheueh tabi acuan jih. Teungku Masri ka sering deungoe, dan ureuëng droe mungken le that nyang ka sering deungoe, bahwa geutanyoe phon nyoe keuh lagée nyoe, kampanye revolusi bansigom bansa Aceh. Seumoga revolusi nyoe beubék lé na aneh, beuna saboh bahasa nyang ka meukab lam ulée bansa Aceh. Revolusi, revolusi, jak keunoe revolusi, jak barong revolusi, jak u gampông revolusi. Nyoe beuna saboh kampanye untuk tapeukab bak jiwa bansa Aceh, solusi jih revolusi. Nyoe saboh konsep. Nyang keudua, beuntuk keumando-keumando revolusi lagée nyang i Tangse nyang ka geubeuntuk keumando revolusi. Dan neubeuntuk ureuëng laén meunan cit beuntuk, kadang-kadang hana galak ngon si A, geutanyoe dukong deungon nyang si B, peugöt si B. Hana galak ngon si B, peugöt si C. Nyang penting mandum nyang tapeugöt nyan revolusi. Hana galak lom si C, peugöt lom si D. Jadi, u mandum geutanyoe beujeuet tageurakan revolusi. Jadi, A, B, C, D, F, eunteuk tameusaboh droe dalam geurakan revolusi nyang saban. Jadi, di sinan hana lé geutanyoe saling meujatuhkan, hana lé sinan saling hana peucaya, hana lé sinan saling meufitnah, kareuna ka saban na keumando droe teuh maséng-maséng. Lagée nyan nyang jeuet lôn sampaikan, syedara lôn, cara cok meurdehka keumbali nyan keuh lewat revolusi. Meunyoe tamuprang lom Teungku jeuet cit, tapi peue nyang ka teujadi taeu? 30 thon tamuprang, 30 ribée keureubeuen bansa. Peue bak ujong? Meunyeurah, dipeumeunyeurah, dikoh beudé, dipeububarkan teuntra. Nyan adalah saboh kondisi nyang teupurok sejak na Aceh. Lanjut, syedara lôn. Göt. Teurimong gaséh keu Teungku Presiden nyang ka neupeusampoe sikrak dua krak. Cuman bacut teuk na peurtanyaan sigohlom watée meugreb pih teuka. Apakah bansa Aceh uroe nyoe siap untuk ikut revolusi dan bangun bersama? Apakah itu bisa dipastikan, Teungku Presiden, bagi bansa Aceh nyoe geutem untuk geubeudôh deungon cara revolusi? Mungkin lôn jaweueb. Göt, nyan mungkin bak Teungku Kormawi ka jeuet geujaweueb, bak Teungku Masri ka jeuet geujaweueb, tapi lôn jaweueb cit kareuna neutanyong bak lôn. Bunoe lôn peugah beuna keusadaran, beuna keikhlasan. Uroe nyoe seudang beujalan kampanye. Jadi teungoh geukampanye di Teungku-Teungku Kormawi, teungoh geukampanye di Teungku Burak, ya kan? Bahwa geutanyoe beuna keusadaran, beuna keikhlasan. Insya Allah, kareuna bansa Aceh kheun Teungku Masri bunoe meunyoe lôn hana salah, apabila na jak-jak peundapat opsi merdeka dan opsi untuk piléh NKRI, Teungku Masri ka geuyakinkan, geupeugah. Nyan gobnyan Teungku Masri ka geuyakinkan. Meunyoe lôn cit ka leubeh lôn yakinkan bahwa bansa Aceh akan piléh merdeka. Nyan beumakna bansa Aceh tinggai tapreh keusadaran dan keikhlasan. Meunan cit cék sai umpama. Jadi bék teumanyong-teumanyong sabe geutanyoe. Geutanyoe harôh na tapeubuet, harôh na meurapat, harôh na tabi pikeran-pikeran ateueh dasar revolusi. Insya Allah, keutika na cék sai-cék sai nyang laén mandum, nyang kon lé teumanyong-teumanyong, tapi meupeurkuat laju-laju, nyan ka na harapan sekian ploh persen Aceh akan berevolusi. Lagée nyan Teungku Cék Sai. Lanjut. Terima kasih Teungku Syeki. Nyoe kon lôn peupatah seumangat ureuëng droeneuh Teungku Syeki. Justru lôn tanyong nyoe mak seumangat lom ureuëng droeneuh. Cuma nyan pat na rakan-rakan nyang ka dari bunoe, dan nyang tanyong kadang-kadang na keuneuk meukalam, jeuet tatulak-tulak gantoe, di lôn pih nyoe karena watée ka toe ngon meugreb, lôn lakée idin dilée, meunyoe na watée deungon umum, insya Allah dan balek lom tai. Meunyoe na tutoe nyang leupah, kadang até teupeh bak lôn meukalam, lôn lakée meu'ah beureutamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan pih meunan nyoe pih inoe ka watée meugreb, nanti malam mungkin talanjut lagi dengan judul yang sama mungkin. Mungkin lôn rasa masyarakat dan rakyat Aceh nyoe item mandum. Cuma butuh dawek nyoe, butuh penerangan. Inoe butuh penerangan, dan pakai konsep-konsep jih ureueng item, insya Allah. Mudah-mudahan. Göt meunan menurut lôn, lapeh leubeh dan kurang lakée meu'ah. Itu dan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.